aga rääkida sellest, kuidas kaasa võtta ja kuidas vähem mässamist teha smoothidega. Nädalas korra või väga edukalt, kui on rohkem aega, teha suure portsioni smoothid valmis, võite 5 liitrit teha, võite 10 liitrit teha ja pudelite sisse ja siis jää külma. Aga ärge täike rohkem kui siienest, et muidu on eksplosiooni risk, et ta vaata, sa läheb, nagu ta kasvab siin, ma ei tea, mis selline eesti keeles on, paisub. Et siis saab väga edukalt neid külma panna, ükskõik kas siis klaaspudelis või siis selles plastikus, aga hästi tähtis on, et kunagi ei pane täis. Ta paisub umbes 5% ja pigem jätke natuke tühjemaks, et on aega, muidu ta võib katki minna lihtsalt külma. Ma võib-olla kindlasti täiendan nii palju, et ma tegin smoothid nagu valmis ja seisid paar päeva ja siis jõin ja politsin seda kinni ja täpselt samasugune seis, et puhusin alkoholi jälja. Smoothist? Juba ma siis panin midagi sellist sisse, mis nii, et lõpuks siis käärima läks ja näitas välja nii, et... Aga kõik ahed käärimed ja selles suhtes ongi see... Võneks läid üle võlli, et rahve ei saanud, aga noomis ma mõtlesin küll, et ta pole kuu aega joondale, näed. Laksast tee. Vere seda... Verd niivõrd palju järelikult mõjutab, kui karsklane on, siis võtab jalust maha. Näiteks see veekeefir, mii võtab jalust maha esimest korvast. Tehtis on imelik küll, et ma ei tea. Et sellega natuke ette vahutusega. Muidu smoothidega jah, et Eesti palju saab ette valmistada. Teine asja, mis ma tavaliselt teen, niisugused kotikesed, kus ma teen valmis smoothisegud. Näiteks, kui on hästi suured, mul on palju erinevaid asju kodus, ma tahan valmis teha. Banaanitükid, maasikatükid, spinat, kõik erinevad kilekotikese sisse, peale kirjutan, mis smoothis on. Ja siis, kui mul kiire hommikul on, siis ma võtan lihtsalt kas mandlipiima, vett, veekeefiri, kombutšat, aalu veeramahla, hästi kasulik on ka samamoodi. Kellel kõhuga probleemi on aalu veeramahla, hästi palju aitab kaasa sellele seedimisele. Ja samamoodi need erinevad ensüümiga inandid. Aga jah, siis ma kirjutan lihtsalt peale need valmis smoothi segu ja panen lihtsalt mingit mahla või uunamahla või vett ja siis sidrunit sinna peale. Ja niimoodi nad külmutan ära, et hästi lihtne, et see on valmis smoothi segud ja võtab vähem kui minuta aega seda, et valmis hommikul teha, kui aega pole. Et need valmis viis on hästi palju, kuidas need smoothid nagu hoida. Lastele näiteks või see täiskasvanud lastele samamoodi. Smoothis saab väga head jäätist teha, aga ärge pange palju vedelikku või teda vett sisse. Pigem vähem vett, natuke magus on, natuke koos on erinevad maitsed. Nii ideaalne jäätis, et paremat ei oska isegi tahta. Ja minu näiteks tütar, tema sööb päevas mingi 4 või 5 jäätist, kuhu ma spinatud ka sisse peidan. Et super. Kas sa paned mahla ka seda sisse? Õuna mahla ma panen siis, kui ma tahan teha, kui ma näiteks teen endale hästi kange selle spinati ja ingveri, ütlema, ma rääkisin enne seda suurt tükki, umbes sama palju veel juurde. Ja siis ma panen natuke õuna mahla, et ta võtaks seda, natuke annaks seda pehmust juurde. Aga ma mingit valmis mahla üldis juhul ei kasuta. Ma teen ise, kas ma teen ise või on ostetud, mis on orgaaniline ja puhas ja ilma lisanditeta, et mitte konsentraatis kindlasti. Mis oleks see smoothi, mis nagu viis kehas mürgid välja? Kus on näonavaga probleeme? Või ükskõik? Jah, kõik rohelised. Kõik rohelised? Kõik rohelised. Spiruliina on näiteks üks nendest väga headest asjadest, mis keha detokseerib. Samamoodi nisuorast. Nisuorast, kui sa tahad väga tore on kuulda, et üks mees tahab ennast puhastada. See ei ole väga tavaline, aga kus juures ma olen Eestis nüüd nii toredid mehi, kes on nii niuksed fännid, et nüüd hakkame rohelist smuti oma. Kõik roheline, aga tähtis on, et ta on bio. Muidu sa tema vastupidi töö. Mahe toodang. Kui sa või võtta mahe toodangut, siis sa mürgitad keha hoopis. Et sa ei saa hoopis laostada endale seda kõike. Et kui... Kui elad maal, siis kasvatad spinati ise, lähed ingrid juurde, aitad tal rohida. Naate rohida. Maal on naate, ma arvan. Ja siis nurme nukk on väga hea, näiteks. No ütleme, et värsk on alati kõige parem. Ja teine asja on, et mina näiteks mikserdan lihtsalt, kui ma hästi palju kõrvenõgest on, mikserdan selle lihtsalt ära, et vähem ruumi võtaks külmkapis. Ja jää kuubikutesse spinat, nõges, naat. Kõik roheline, kõik rukkoolad asjad, mis ütleme, et kui vahel on niimoodi, et ma tean, et nüüd on siis ja nüüd on hästi palju neid, ma lähen ühte tallu ja kus ma ostan kõik nii palju kui võimalik. Miks seda on jääkuubikutesse? Jääkuubikud võtavad nii palju vähem ruumi lihtsalt
jääkapis, kui minu 600 liitrine oleks see spinatit, nagu selles suhtes tavalist spinatit täis, siis mulle mahuks ei näidite midagi, aga mul on jääkubikute näol ja need seisavad aasta umbes. Et selles suhtes päris vägevalt saab niimoodi ise teha. Aga jah, rohelist, hästi palju rohelist. Ja siis Eesti Jouna vahla paneti sealt juurde. Üks asja, mis meil on hästi hommikuks alustada, kui tahate keha nagu teha nii-öelda restarti kehale, siis ma soovitan sooja vett sidruniga ja siis poolest supilusikatäit orgaanilist või oli orgaanilist keeles ka. Õuna apple cider vinegar. Õunaäädikasiidrit, mis ei ole pastoriseeritud ja siis selle sooja nii-öelda teena kindlasti. Need, kellel hästi palju aitab kaasa ja see pool tundi ennem kui üldse midagi nagu muud sööd ja kohvi kindlasti jätta endal menüüs välja, kui sa puhastada tahad.